suscriptores y suscriptoras, gracias por estar en un nuevo video. Si eres nueva, te invito a que te suscribas y actives la campana de notificaciones. Encontrarán un poquito de todo para poner más bonita tu casa, así es que espero que les guste el contenido de mi canal. Gracias por sus lindos comentarios que me estuvieron dejando y sobre todo, de verdad se los digo, gracias por su cariño y su apoyo. Para comenzar con este video les traigo algunas ideas para decorar esta parte de aquí, que como saben yo quedé enamorada de este espacio. Así es que vamos a darle un poquito más de vida. Espero que les guste este video y también me gustaría que en la parte de abajo me comenten y me digan qué idea les gustó más. También voy a estar incorporando a lo mejor una de otoño porque no quiero quedarme con las ganas de verla un poquito decorada de otoño. Así es que vamos a comenzar con el video. Espero que les guste. Bueno, chicas, les voy a compartir algo. Ya les había compartido que yo había comprado estos portavelas en la tienda de segunda mano. Les compartí que los había pintado también. Pero en Instagram, si no me siguen, las invito a que me sigan. Búsquenme como Revenenuki, por allá las espero. Mi esposo me había quebrado uno de ellos, así es que fue un accidente, ni modo, a veces ocurre. Voy a poner estos por aquí en la esquinita. De hecho, no sé si recuerdan que en el video donde hicimos la chimenea, les había dicho que había cambiado esta madera porque la quería más larga. Precisamente la quería más larga para poner mis decoraciones como están viendo. Voy a estarle poniendo la vela. Yo creo que los voy a mover de aquel lado. Para que los voy a poner de este lado, a ver qué tal. Voy a estar poniendo de este lado. Bueno, tengo otra idea de la otra esquina que les voy a compartir ahorita. Quiero incorporar, miren esta preciosura, que me hizo falta limpiar mi macetita, se me volvió. Vean esta preciosura. Era la que tenía en la parte de afuera del deck, no sé si se acuerdan. La saqué y la dividí en dos macetas. Y me encanta para ponerla de este lado. Me encanta lo largo que tiene, siento que queda genial. No está de más incorporar la naturaleza. Muchas de ustedes también me han mandado mensaje que gracias a que han visto mis videos les ha gustado mucho cómo incorporo lo que son las plantas en mi casa y ustedes también se han dedicado a incorporar las plantas en su casa. La verdad son súper genial tanto para decorar, para darle más vida a tu hogar. La verdad a mí me ha encantado. Así es que me alegra que muchas de ustedes también se estén animando a tener sus plantitas en su casa. No la voy a dejar de este lado. Espero que se alcance a ver bien. Recuerdan que yo les había compartido la elaboración de esta escalera. La verdad siento que en esta esquina se va a ver genial. La voy a estar colocando. No sé, pero le da ese toque. Yo todo lo que les comparto a ustedes siempre es pensando en un futuro, en dónde lo voy a utilizar, de qué color lo voy a querer. Como pueden ver, me estuvieron a veces diciendo que les hubiera gustado más en color blanco. No la podía pintar blanco porque ya tenía pensado desde hace un año hacer esta chimenea y la quería tal como la están viendo en color blanco también. Así es que es un muy buen contraste. Si se fijan, resalta tanto por la pared, el color de la pared, y el color de la chimenea, el negro. Así es que tienes que darle ese contraste porque si yo la pintaba de color blanco, obviamente ya se iba a perder y no iba a lucir mucho. De hecho, he visto algunas también que son la mitad de madera, ya sea de la parte de arriba la mitad de madera natural y de la parte de abajo color negro, color blanco. Esto ya va a depender al gusto de los colores que ustedes estén incorporando en su casa. Pero a mí me encanta el negro, como saben, siento que le aporta una elegancia tremenda a la decoración. Ese es mi punto de vista. Hay personas que a lo mejor no les gusta, tomen las ideas que a ustedes mejor les convenga. Vamos a estar colocando. Vean qué bonito se ve. Algo tan sencillo, con un toque que le des, queda genial.
Y de este otro lado voy a estar colocando más bien en esa esquinita, yo creo que una maceta. Bueno, en esa esquina puedes poner alguna canasta si te sientes mejor. Yo voy a estar colocando esta planta que la verdad a mí me encanta y quiero que sobresalga. Así la quiero. Esa sería decoración incorporando como que un poquito más la naturaleza que son las plantas. Bueno, y de este otro lado voy a estar poniendo mi otra planta que tengo mucho por la base, las basecitas de las macetas. También les voy a estar compartiendo el video por si gustan hacer todo lo que va a ser lo de la escalera, la chimenea, las patitas de el portamacetas. Se los voy a estar dejando en las pestañitas de arriba del video o al final del video para que ustedes, si quieren elaborarlo, tengan los videos. Bueno, esta es la primera idea. Quiero que vean cómo esas plantas le aportan mucha vida, si se fijan. Ya ustedes obviamente van a decorar, depende a la estación del año, cómo quieran tener su casa. Miren, yo quité lo que era el otro centro de mesa que tenía, ahorita se los voy a enseñar, el que había tenido, porque sentía que ya era mucho. Sentía que ya estaba muy saturado. Miren la esquinita de aquí con la escalera. Pueden cambiar la planta, pueden poner alguna canasta también en esta parte de aquí en lugar de la planta si quieren. Podrían ponerla con más cobijas enrolladas, se vería también muy bien. Pero aquí la verdad me encantó, creo que puedo mover todavía un poquito voy a moverlo hacia acá afuera. Y voy a mover un poquito para acá para que se vea más para que se alcance a ver más la escalera. Miren. Así es como se ve esta esquina. El espejo me sigue gustando cómo se ve ahorita. Así es que lo voy a dejar. No sé, me habían comentado que ya no se veía bien, pero siento que todavía le aporta algo a esta esquina. Si lo quito ya se ve un poco más vacío, no sé. Pero quiero que vean. ¿Les gusta esta idea? Vamos por la segunda idea. Ahorita voy a estar haciendo lo más que pueda con las mismas cosas, a ver qué más ideas podemos hacer. Hay otra idea que tengo en mente. Voy a dejar esto igual. Voy a quitar el espejo. Lo voy a poner aquí arriba de mi sillón para que no se me vaya a dañar. Ok. Voy a estarla colgando. ¡Ay, ay, ay! Ya está bien grande esta. Voy a traer un banquito porque yo estoy muy chiquita. Bueno, vamos a poner, yo creo que este lado por aquí lo voy a mover. Voy a estar colgando esta. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Pues vamos a quitar. Voy a poner lo que tenía de decoración. Como para otoño voy a darle ese toque otoñal. Aquí está. Mi jarrita que tengo con lo de calabaza.
Ahí la voy a dejar. Y pienso que voy a quitar la planta, voy a quitar esta plantita. ¿Y qué les parece si ponemos el toque de calabazas? Este toque de calabazas en esta parte de aquí, de la chimenea. Voy a poner 3 calabazas. En esta parte de aquí. Y voy a traer una canasta. Voy a traer mi canasta que ustedes han visto mucho de mis videos. La voy a colocar por aquí. Y vamos a ponerle un cojincito. Bueno, chicas, esta es la segunda idea. Díganme qué les parece. Bueno, les voy a compartir una última idea. Voy a quitar esto de aquí. Voy a quitar esto de acá también. La voy a dejar lo más limpio que se pueda. Y voy a quitar esta. Hoy me tengo que traer mi banquito porque estoy bien chaparrita. Voy a traer mi banquito. Voy a recorrer esta. Lo voy a poner aquí. Voy a traer mi espejo de regreso. Esta va a ser bien limpia la decoración. Voy a traerme este para acá, el florero. Aquí está. Voy a traerme esta calabaza. Vamos a poner aquí. Voy a mover mis calabazas a este lado, como para darle este toque. Aquí. Puedo encimar aquí. Bueno, el chiste es darle ese toque de que está. Y aquí nada más voy a poner mis portavelas. Mis plantas las sigo dejando de este lado. Y si se fijan, se ve también muy bonita y estamos utilizando las mismas cosas. Les di 3 ideas, les compartí 3 ideas. Díganme cuál es la que más les gusta. Bueno, chicas y chicos, esto fue todo por el video de hoy. Espero que les guste este video y puedan regalarme un manita arriba. No olvides que si eres nuevo en mi canal, te invito a que te suscribas y sobre todo activen la campana de notificaciones. Nos vemos en el próximo video. Bye.